All Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad mate thihek pen AJYCP Bokajan aro atum chepatir piponsi Bokajan rongsopi angkang kedo arta ke-ong mate senior citizen atum aphan Rongali Bihu amen pen gamusa epak lapen memento isi isi kepi pajir asai kedengpon. Kedamtang Jangmi niphai 15 arni adap porphai 10 malom pen AJYCP Karbi Anglong Committee abidisar Horen Ingti, AJYCP tiripi klembang Jitu Phukan lapen ari asangho atum pen adon adon damsi Bokajan rongsopi angkang kedo nongnam kachethang muchot arat aphan keklem kedam along kachetudunver arleng kesar bangpho atum aphan ingvaisi memento pi pajirponlo. Labangso kepajirpon lake non kedobom Rongali Bihu amen pensi bangpho atum aphan pi pajirponlo. Kipi kapajirpon atum lake Sukhanjan pen Sangpi Kareng Rongpipi, Bormanthi pen Sangpi Dimi Beypi, Hidipi pen Chandra Singh Teron, CCI Hatigar pen Robin Kumar Hatiborua, Senu Phukan lapen Sarnopova Gogoi atum aphansi pi pajirponlo pusi AJYCP BRC amaiphu Sandip Saikia lapen chunbang Niloy Duara atum pen pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.